Maluk haree-na'in Televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál, mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Ohin ita tama ba domingu 12 tempu baibain. Ita-nia tema ba domingu 12 tempu baibain, kona-ba prontu sai sasin Maromak nian. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan, ne'ebé sei haktuir husi Evanjellu São Mateus, kapítulu 10, versíkulu 26 to'o 33. Iha tempu ne'ebá, Jesus dehan ba apóstolu sira: Keta ta'uk ema sira ne'ebé la iha buat ida haksumik iha ema sira ne'ebé sei la hetan. La iha buat ida ne'ebé ema sei la hatene. Lia hirak ne'ebé ha'u dehan subar ba imi, imi sei haklaken ba ema tomak. Lia ne'ebé imi rona daudaun, imi sei bá haklaken ba uma-kain tomak. Keta ta'uk sira ne'ebé oho isin, maibé labele oho klamar. Ta'uk liuliu ida ne'ebé bele halakon imi-nia klamar no isin iha infernu. Ema la fa'an manu ki'ik rua ba osan doit ida? Manu ne'e ida sei la monu ba rai, wainhira Maromak la hakarak. Imi-nia fuuk-lahan mós sura hotu. Ne'e duni keta ta'uk, imi folin liu manu fuik barak. Ema ne'ebé hana'i ha'u iha ema seluk nia leet, ha'u mós sei hatene nia iha ha'u Aman ne'ebé iha lalehan nia oin. Maibé ida ne'ebé heli ha'u iha ema seluk nia leet, ha'u mós sei la hatene nia iha ha'u Aman iha lalehan nia oin. Maluk sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Ita ema nia moris la sees hosi terus, susar, problema no krize oioin. Atu terus oinsá, susar oinsá, krize oinsá, problema oinsá, nu'udar ema fiar-na'in, ita keta ta'uk, keta hakiduk, i keta halai. Maibé ita hasoru ho fiar ida ne'ebé kle'an, katak iha situasaun hotu ne'ebé ita enfrenta, Maromak nunka husik ita la'o mesak. Leitura sira ohin iha domingu ne'e nian aprezenta mai ita oinsá Maromak nia hamaluk mai ita ema. Jesus Kristu hatene katak eskolante sira sei moris iha ta'uk, wainhira sira la haklaken buat ne'ebé loos. Jesus Kristu hatene katak eskolante sira sei la'o iha situasaun ne'ebé difisil. Sira sei ta'uk atu ko'alia kona-ba lia-loos. Maibé Jesus Kristu fó hanoin sira, fó korajen ba sira, dehan katak imi keta ta'uk. Keta ta'uk ko'alia kona-ba loos, keta ta'uk haklaken kona-ba buat ne'ebé loos. I labele ta'uk ema ida. Dehan katak ita labele ta'uk ema ida. Tanba wainhira ita haklaken buat ne'ebé loos, dala ruma lori risku mai ita ida-idak nia moris. Lori mós ameasa ba ita ida-idak nia an. Tan ne'e Jesus dehan imi lalika ta'uk. Tanba ema sira ne'ebé imi haklaken ba, balu sei simu, balu sei la simu. Balu sei halo tuir, balu sei kontra. Balu sei kumpre, balu lae. Maibé imi kontinua nafatin misaun ida ne'ebé imi simu husi ha'u ba ema hotu. Katak ida ne'ebé di'ak kontinua halo di'ak liután. Hatudu ba ema sira oinsá atu halo buat ne'ebé loos, oinsá atu defende buat ne'ebé loos, ida-ne'e imi kontinua nafatin iha imi-nia misaun. Ida-ne'e mak Jesus bolu eskolante sira atu fó korajen ba sira, keta ta'uk. Keta ta'uk ba ema ida. Liuliu ohin dehan iha Evanjellu katak, keta ta'uk ba ema sira ne'ebé dala ruma ameasa imi-nia moris. Bele mós lori risku ba imi-nia moris, bele mós, bele halo imi-nia moris ne'e, imi-nia vida ne'e sai ameasa boot. Tan ne'e mak Jesus dehan, dala ruma sira sei halo imi-nia moris ne'e la vale. Keta ta'uk ba sira ne'ebé oho imi-nia isin, maibé sira la iha kbiit atu oho imi-nia klamar. Maibé Jesus dehan imi ta'uk liuliu ba ida ne'ebé bele oho isin, no mós bele hatama imi-nia klamar ba infernu, mak Maromak rasik. Tan ne'e Jesus dehan ita ne'e folin boot liu buat hotu. Folin boot liu manu sira ne'ebé semo iha leten. Folin boot liu sira hotu. Manu sira la iha to'os atu halo, sira la iha buat ida atu kuda, maibé Maromak sei fó han sira sá tan ita ema. Ita ema folin liu buat sira ne'ebé Maromak kria. Ita ema folin liu, tan ne'e Jesus Kristu rasik dehan katak, tan ita folin boot liu, ita tenke halo buat ida ne'ebé tuir Maromak nia hakarak. Maromak nia hakarak atu ita prontu iha situasaun saida de'it, ita prontu iha ne'ebé de'it, hodi fó sasin kona-ba nia. Tan ne'e mak Jesus dehan ohin, kuandu imi moe fó sasin kona-ba ha'u, ha'u mós sei moe fó sasin iha ha'u Aman nia uma. Kuandu imi moe defende ha'u iha ema seluk nia leet, ha'u mós sei moe defende imi. Tan ne'e, Evanjellu ohin konvida ita atu ita ida-idak iha moris prontu nafatin hala'o ita-nia knaar ho di'ak, prontu nafatin fó sasin kona-ba Jesus Kristu. Esperiénsia furak ne'ebé hatudu husi sasin-na'in Maromak nian, kuandu ita lee iha primeira leitura ohin, iha domingu ida-ne'e nian, haktuir mai ita oinsá profeta Jeremias nia haka'as an fó sasin kona-ba Maromak nia di'ak. Profeta Jeremias ne'e koñesidu mós iha Antigu Testamentu. Nia kaer pasta nu'udar profeta ida ne'ebé ita bele dehan durasaun kleur tebetebes, tinan 40. Iha nia mandatu ou iha nia profesi nu'udar profeta, nia hasoru liurai lubuk ida, ne'ebé liurai sira-ne'e balu la'o dalan loos, balu la'o dalan ne'ebé la loos. Nia fó hanoin sira atu la'o iha dalan ne'ebé loos, nia hetan ameasa mós husi sira. Nia hatudu dalan atu sira la'o tuir Maromak nia dalan, sira balu simu, balu lae. Tan ne'e mak ohin iha leitura ninian ne'ebé haklaken liuhusi Jeremias iha primeira leitura, iha ne'ebá hatudu momoos oinsá Jeremias nia ko'alia ba Maromak, ko'alia sai buat ne'ebé nia sente. Katak iha ema barak tebetebes ne'ebé iha nia sorin ameasa nia, la'ós husi ema ida rua de'it, maibé mai husi ema lubuk-lubuk, ema barbarak tebetebes ameasa nia moris. Ameasa nia moris la'ós husi ema sira ne'ebé la koñese, maibé nia belun rasik ameasa nia moris. Maibé hosi situasaun ne'ebé nia enfrenta, nia dehan katak ha'u la mesak, Maromak sempre la'o ho ha'u. Tan Maromak la'o ho ha'u, situasaun saida de'it ne'ebé ha'u hasoru, ha'u sei la rende. Ha'u sei mantein nafatin ko'alia buat ne'ebé ha'u rona hosi Na'i Maromak rasik. Nu'udar profeta nia tenke ko'alia, nia tenke haklaken buat ne'ebé loos. Loos dehan loos, sala dehan sala. Wainhira iha ita-nia moris, situasaun ita moris konkreta nian. Kuandu loos dehan loos, A dehan A, B dehan B. Kuandu A ita dehan B, ema dehan ne'e profeta falsu. Kuandu loos ó dehan sala, ema dehan ne'e profeta mirin ida. Tan ne'e, leitura sira ohin aprezenta mai ita iha domingu ida-ne'e nian, bolu ita atu sai sasin-na'in Maromak nian. Situasaun hotu ne'ebé ita enfrenta, iha família, iha sosiedade, iha ne'ebé de'it, ita haktuir nafatin Maromak nia di'ak ba ema hotu. Tanba ita fó sasin kona-ba Maromak, Maromak mós sei la husik ita la'o mesak. Kuandu ita hatudu hahalok di'ak ba ema seluk, ita hatudu hahalok di'ak ba ema seluk, ita fó sasin buat ne'ebé loos, no hetan ameasa husi ema seluk, ita lalika ta'uk, tanba Maromak ne'e sempre la'o ho ita. Tan ne'e ohin konvida ita hotu, nu'udar família boot, ita hotu ne'ebé tau ita-nia fiar iha Maromak, atu la'o tuir dalan Maromak nian. Maski hetan risku, hetan ameasa ba ita-nia moris, ita lalika ta'uk, ita lalika hakiduk, ita lalika sees, tanba Maromak ne'ebé aas sempre la'o ho ita, sempre hamaluk ita. Situasaun hotu ne'ebé ita enfrenta iha ne'ebé de'it, lalika ta'uk fó sasin kona-ba lia-loos. Lia-loos ne'e maka Maromak, ita simu husi Maromak, ida-ne'e mak ita haklaken ba ita-nia maluk sira. Katak ida ne'ebé loos, kontinua la'o, ida ne'ebé loos, kontinua halo tuir. Tanba ida-ne'e mai husi Na'i Maromak rasik ne'ebé hatuur iha ita ida-idak nia fuan, hatuur iha ita ida-idak nia konsiénsia. Tan ne'e São Paulo deklara iha nia surat katak Jesus maka iha primeiru. Jesus maka tenke tau iha oin, seluk ne'e iha kotuk. Kuandu ha'u fiar Jesus Kristu, ha'u prontu atu haklaken Jesus Kristu iha situasaun hotu ne'ebé ha'u enfrenta. Tan ne'e situasaun atu terus oinsá, susar oinsá, difisil oinsá, krize oinsá, ha'u labele lakon ha'u-nia fiar, sá tan ha'u fa'an ha'u-nia fiar. Ha'u tenke metin fiar ida ne'ebé ha'u simu, desde ha'u simu batizmu. Tan wainhira ha'u simu batizmu, ha'u simu knaar atu sai na'i-lulik, sai liurai, no sai haklaken-na'in Maromak nian. Tan ne'e ohin konvida ita hotu, ita reza atu ita ida-idak iha moris, atu ita bele fó sasin di'ak liután kona-ba Maromak nia domin. Konvida ita hotu atu iha situasaun hotu ita lalika hakiduk, wainhira ita ko'alia buat ne'ebé loos. Ema maski la gosta ita, ema odi ita, ema laran moras ida, tanba ita ko'alia buat ne'ebé loos, ita mantein buat ne'ebé loos, tanba buat ne'ebé loos ikus mai sei manán. Ita reza ba ita-nia an, reza ba ita-nia lideransa nasaun nian, atu sira kumpre sira-nia obrigasaun atu hala'o knaar ne'e, hala'o ho di'ak, hala'o ho loos. Hala'o ho di'ak, hala'o ho loos, sentidu katak ita tau ita-nia fiar iha Maromak ida de'it. Kuandu ita hala'o buat ne'ebé la loos, la tuir dalan Maromak nian, ne'e hatudu katak ita-nia fiar ne'e sei namlele. Tan ne'e ita reza ba ukun-na'in nasaun nian, reza ba família, reza ba ema hotu ne'ebé iha ita-nia rain, atu hotu-hotu la'o tuir dalan ne'ebé loos, dalan ne'ebé Maromak hakarak hatudu mai ita, liuliu iha ne'ebé de'it ita lalika ta'uk fó sasin kona-ba Kristu. Wainhira ita fó sasin kona-ba Kristu, Kristu rasik sei hamaluk ita, sei akompaña ita, ohin, aban no ba nafatin. Amen.